Эмчит Куома Чааскын, бастакы артыыстар Дарья Слепцова, Анна Егорова, бэйиэт Макар Хара, мелодист Игнатий Слепцов бары Таатта Уолбатыттан силистээх дьон. Уолба бу күҥҥэ айар кутун эмиэ илдьэ сылдьар, ол курдук айар-тутар дьоҕурдарынан бу күн Уолбаны сураҕырдар уран куттаахтар хартыына галереятыгар оҥоһуктарын быыстапкатын туруордулар. Михаил Боппосов уонна Василий Попов биир кылааска үөрэммит үөлээннээхтэр, оттон Алик Кириллин Уолбаны иккис дойду оҥостубут күндү күтүөт. Үһүөн ураты суоллаах-иистээх уус дьон. Спорт эйгэтигэр уһун тыыннаах сүүрүүк быһыытынан биллэр Василий Попов кэнники муус-хаар оҥоһуктары чочуйууга ылсыбыт, итиэннэ үс-түөрт сылтан бэттэх маска сыстан кыһар дьарыкка умсугуйбут. Холор бу туһунан оҥоро түргэн бу оҕону. Бу барыта биир маста. Бу барыта биир мас бу. Оҕустаах кэннэ. Ону бу холлубура бу илиитин бу тудан диэн баар этэ дии. Ону бэйэ оҕону үтэн көбүтүн бутун оҥоро кааччы. Уруһуйнар көрдөөнү, уонна бэйэм оҕустан бутун көрдөөнү. Олох барыта кыһыы да? Барыта кыһыы. Үксүн быһанан оҥордум. Арассыыйаҕа тиийэ идэтинэн күөн күрэскэ кыттыбыт уһуйаан иитээччитэ Алик Кириллин айылҕа дьоҕурунан маанытык хатаҕалаабыт киһитэ. Уруһуйдуур талба талааныттан тэптээн, кумааҕыны быһан-отон кырыйан араас кэрэни айар, кырачааннары бу ньымаҕа уһуйар. Советский Союз саҕана барыта кумааҕынан оформление буолар этэ. Онно наар оформление кыттар этим. Оттон бу кэнники 13 сыл туоҕунан портреттары быһар буоллум. Манна этиэххэ наада, туох детсадка үлэҕэ киирбитим 13 сыл буолла, онно оҕолору үөрэтэбин, кумааҕынан быһыыга. Бу кинилэр үлэһит үлэлэрэ манна эмиэ бааллар. Конкурстарга Россияҕа, международнайга иһин кытталлар. Онон миэстэлээхпит, призердардаахпын. Бар дьоҥҥо норуот скульпторын быһыытынан киэҥ сураҕырбыт сүөһү ноһуомун таптайан таанкаттан саҕалаан, төгүрүк 12 сыл устата дьыл бэлиэлэрин оҥорон кини саҥа айымньытын туһунан кэпсээннээх саҥа дьыллаан кэллибит. Михаил Трофимович билигин Таатта талаҕыттан киһи сэргиир арааһын айан кэрэхсэтэр. Бу дьоҥҥо соччо биллэ-көстө сатаабат үс сэмэй уус айымньыларын биир түһүлгэҕэ Анастасия Боппосова биир идэлээхтэрин кытта түмтэ. Киһи наһаа ыксаппат, үчүгэй баайы холкутук сыһыаннастахха өбүлэһэллэр эбит. Аха, тып-тап курдук уонна ис хоһоонойун барыта хөп түбэһэн хаалла. Олоҥхо, холобура, Алик Алексеевич олоҥхо тугун тематыгар быспыт хартыынаны. Ол анныгар холобура Василий Еремеевич олоҥхо оҥоһуктара кэлэн манна миэстэтин булан хаалла. Бу күн уус дьоммутугар алгыс баһа сыалаах бастыҥ баҕа санаалары анаатылар. Итиэннэ Михаил Боппосовка Таатта култууратын сайдыытыгар кылаатын иһин муниципальнай бэлиэни туттардылар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта.